Шәара иахьа ишәхыҵит 80 шықәса, зегь раԥхьаӡагьы ишәыдаҳныҳәалоит ари аиубилеитә рыцхә, агәабзиара шәзеиӷьаҳшьоит, изеиԥшроу шәгәалаҟазаара, насгьы гәаҳәарас ишәымои? Зегь раԥхьаӡа ҳазҭалаз ашықәс, макьана ҳауаажәлар анеибабо ҽаанбзиала ҳәа еибырҳәоит, саргьы ҽаанбзиала ҳәа расҳәоит, ҳауаажәлар, сыуаажәлар. Ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ирзеиӷьасшьоит аҳәатәеиқәшәара, аизыразра. Егьыс сгәалаҟара ҳәа бызҿу, арҿиаратә гәалаҟара. Зны Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа има днеит Дырмит Гәлиа иҟны. Ҳхыбаҩ иакәын, дизаԥхьон. Изаԥхьеит еицырдыруа, иахьа изыҳәан еицаадыруа иажәеинраала, Баграт Шьынқәба иоуп иаԥхьо, убраҟа ацәаҳәақәа ыҟоуп. Сшоурхьшәашәаз уи дпоетын, аԥшқа иԥхыӡ еиԥш наҟ дымҩасуеит ҳәа. Дырмит игәаԥхеит, дагьархәыцит. Ара Шоура ҳәа узҿу, нас, уи ауаҩы ицәеижь амоу атемпература акәхарым, иҳәан. Ааи, ус ауп, Дырмит Иосиф-иԥа, иҳәеит, ами. Изхысҳәааз абри ҳгәалаҟара арҿиара ус иадҳәалоуп. Шәҟәыҩҩцәа ианакәзаалак. Нас, 80 шықәса схыҵт абар, зны-зынла сахьынтәаауагьы маҷым, акы-ҩбагьы изыҩхьоу ыҟоуп. Дарбанзаалакгьы ауаҩԥсы, дышәҟәыҩҩума, дырҵаҩума, дынхаҩума, ишьҭамҭак нижьыр иҭахуп ари адгьыл аҿы. Ихшаз ршьапы иқәиргылома, ҵлак еиҭеиҳауама, ашәҟәыҩҩцәа ракәзар, ирыҩуа, иааҩуа ауп ҳа ҳзыҳәан ихадоу. Азҵаара ыҟоуп, дзықәуи ауаҩытәыҩса абри адгьыл? Абас иҳараку идеалқәак иманы даныҟамла, ауаҩы дҿаҟәахо, дмаџьанахоит. Абарҭқәа хьаас исыман сара. Изҩит апоема «Шаеҵәа». Макьана цқьа ирылымҵәац, аха ажурнал «Аҟәа» иануп иара инагӡаны ааигәатәи аномерқәа руак иануп. 10-ҩык, 15-ҩык аԥсуа поетцәа, филологцәа, ԥышәа змоу ирысҭеит. Искьыԥхьаанӡа, аԥхьара азыҳәан ҳәа. Убырҭ ирҳәаз, ирҩыз даара сгәажьжьеит. Убри са сзыҳәаны, абри убраҟа сыԥсҭазааратә нысымҩа ишысҳәаз еиԥш, ихьчалоуп. Убри иахьынасыгӡаз, иҩны сахьалгаз, са сзыҳәаны инасыԥын. Убри акы ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Иацсҵо. Иажәеинраалоу сроман «Аџьынџь», аибашьра, иаҳхысыз аибашьра иазкуп. Инарҭбаангьы, сахьаркыратә ажәак аҳасабала Аԥсны анҭыҵ урысшәала еиҭаганы иҟазар сҭахын абри «Аџьынџь». Аиҭагаҩ ҟазацәа аӡәы-ҩыџьа нханы иҟоуп макьана, асовет аамҭазтәи еицырдыруаз аиҭагаҩцәа рышкол аҟынтәи. Аӡәы-ҩыџьа нханы иҟоуп, убарҭ дреиуоуп Наталиа Ванханиан ҳәа. Уи абри аиҭагара аус аҿы Оскар ҳәа изышьҭоу аҩыза лоухьеит лара. Абри илыдызгалеит сҩымҭа, даԥхьеит. Аԥсны даан дыҟан, ҽыҭ-ҽыҭ аибашьрахь дцоз, ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз, егьи Владислав Арӡынба идамра налаҵаны, егьи Аҟәа, егьи Марыхәтәи аганахь абџьар ахьынтә иааргоз, егьиуаз, абарҭқәа зегьы илсырбеит, дахыст, ҩышықәсеи бжаки иахьа уаха даҿын. Абри аиҭагара еиҭаган далгеит лара. Ну, са схаҭагьы сеиҭагаҩуп. кымкәа-ҩбамкәа иҭазгахьеит. Оумашәа избоит ишыҟалҵаз, ишлыцааиз, убри са сзыҳәан хашҭра зқәым хҭысны инхеит. Ҩымз-хымз рыҩныҵҟа ари ароман урыс бызшәала Москва иҭыҵып ҳәа абас агәыӷра сымоуп. Абарҭ роуп са сзыҳәан уажәазы ихадоу. Ишәгәалашәыршәарц сҭахуп иара абри апоезиа аҽшцәырнагаз, раԥхьаӡа аҩра шәаналагаз, иабантәиааи иара? Уи шәара ишәзымдыруа акоума, мамзаргьы ишԥаҟалеи абри шәара апоезиа ахь шәадыԥхьалар? Ажурналистцәа, нас алитература ҭызҵаауа апоетцәа енагь абри азҵаара рырҭоит иара. Иуеиԥшым ала аҭак ҟарҵоит досу дшаднагалаз ала. Досу абри адунеи шизаатыз. Ҳәарас иаҭахузеи, дарбанзаалакгьы аҩымҭа дуқәа аԥысҵап, апоезиаҟны сыхьӡ сыԥшанхап ҳәа, абри хьӡ змоу усуп, сҽазыскып, егьип ҳәа, усҵәҟьа ами иалагаз маҷуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Ҩныҵҟала абас шьҭыбжьқәак иаҳауеит, ҳанмаҷыз, насгьы сара Кәтол сиит апоетцәа рқыҭаҿы. Усҟан апоезиа, уҳәозар, абас шьаҿацыԥхьаӡа Кәтолаа ирылан еиҭарҳәон Платон Кьаласаниа ҳәа дыҟан аӡәы, даараӡа аԥсуа поетцәа Кәтол иалҵыз дрыцхрааит, убас, убас. Абас исызгәамҭакәа, егьикәа, ну, 10-11 шықәса анысхыҵуаз аамҭа азыҳәаны ажәеинраалақәа рыҩра салагеит. Насгьы апоетцәа ҿарацәа иазгәышьуеит рҩымҭа кьыԥхь аҟны ирбарц. Уи изы гәаҳәара нызкыло мчы ыҟаӡам, убасҟак аҟынӡа. Аҟнытәы хәыҷык аамҭа иақәшәо ҳәа усҟан аполитика, асоциализм ҳәа акы ыҟан, даҽакы ыҟан, егьи зҳәаз еиԥш ами, абарҭқәа ҳхьысуан, саргьы схьысуан. Ашьҭахь Москватәи алитературатә институт санҭала, уа ҳҩымҭақәа еилдырго иалагеит. Апоетцәа, абаҩхатәра змаз. Уа ани акомҿар иазку, егьи, ас официалтә ҟазшьақәа змаз, егьи уахь зҵыхәа ацәырҵуаз, ишьҭагәаны иркуан, ируӡомызт. Аурыс поетцәа, нас асеминарқәа реиҳабацәа еицырдыруаз. Абри сара сзыҳәан даараӡа ишкол духеит. Зегь раԥхьаӡа уҩныҵҟа, угәы-уԥсахьы, усубиективтә дунеи ҳәа изышьҭоу ашҟа аԥшаара. Ари иаҳа иуадаҩыз мҩан. Да. Аха аиспанцәа ражәаԥҟак ыҟоуп, бзиа избоит иуадаҩу ҳәа, иуадаҩу аиааира ҳәа, уи нҵәара ақәӡам. Абри агьама скит маҷк. Нас, иара Москва алитературатә институт шәаналацәажәа, лымкаала убри аамҭагьы аӡбахә шәҳәарц сҭахуп, шәара шәзыҳәан уи ҭыԥс иааннакылои шәыԥсҭазаараҿы? Ԥыҭк сҳәеит ҳәа сыҟоуп, ами, абри сахьцәажәоз, уеизгьы апоет абраҟа ииз уеизгьы-уеизгьы, ами, Москвоума, ҽаџьараума дцарц ихәҭоума, хымԥада. Уи зҵаара аҭак аҟаҵара уадаҩуп. Уи даараӡа уаҩы кринаҭоит. Сара 10-ҟа шықәса сыҟан Москва. Зны студентк иаҳасабала, зны аспирантк иаҳасабала. Ҷыдала санаспирантыз иаҳа аамҭа сыман. Иаҳа ҳаиҿцаауан аурыс шәҟәыҩҩцәеи сареи. 2-3 нызқьҩы Москва инхоз аурыс шәҟәыҩҩцәеи сареи, уа ЦДЛ ҳәа иҟоуп. Нас сара аҵара ахьысҵоз егьиуаз еизааигәан, шьыбжьхьа афара ҳәа ҳахьсаниауан, егьиуан. Шамахамзар дыҟамызт исзымдыруаз апоет. Саргьы сырдыруан, даргьы здыруан. Убасҟатәи шәҩыла, аӡәаӡәала срыдтәалахьан, срыдгылахьан, срыцныҟәахьан, ҳаиманы ҳцон Москватәи ауниверситет ахь, егьи ашколқәа рахь, Москватәи ашколқәа рахь қәгылара. Уа ма Онегин ацыԥҵәахак садырԥхьон, ма мцирк, уи бзиа ирбон, узыԥхьо аӡбахә мҳәаӡакәа, ахьӡ ажәла зҳәаз еиԥш мҳәаӡакәа, уаԥхьа рҳәон, саԥхьон, аудиториа ирдыруан, ашырҳәа ирҳәон. Уҵарадырра арҭбаара азыҳәаны амҩақәа ирацәоуп, аха Москватәи ашкол, Москватәи аԥсҭазаара, урҭ ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара, уи хашҭра зқәым ауп, аурыс шәҟәыҩҩцәа иреиҳауп ари адунеи аҿы, ус аламала рыԥшаара уадаҩуп. Шәырҿиараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аиҭагара аус. Алитература еиԥш иара адоуҳатә литературагьы шәнапы иҵашәххьеит, ишԥаҟалеи абри аиҭагара ахь аиасра? Аиҭагара ус аҟынгьы, ҳәарада, ҳаԥхьа игылаз апоетцәа дуқәа, Баграт Шьынқәба аԥхьа днаргыланы, уи иеиҭагақәа иахьагьы уаҵәгьы иаҳхамышҭуа иаанхеит. «Мужчина, будь мужчиной», «А кукла никогда» ҳәа Петефи ицәаҳәақәа аиҭеигоит. «Хаҵазароуп ахаҵа», «Ҟамлан кьынџьаҵас» ҳәа. Ма ақырҭуа поезиа аҟынтәи ԥсра ақәымкәа еиҭеигеит Баграт Васил-иԥа зегь раԥхьаӡа. Абарҭқәа ҿырԥштәын ҳа ҳзыҳәан. Ак зыҩуа, иҟоуп апоетцәа, аурыс поетцәа ыҟан акгьы еиҭазымгоз. Александр Блок аӡәгьы деиҭеигаӡомызт, шамахамзар аӡәы. Убас Фет ҳәа, Тиутчев ҳәа дуқәа иҟаз. Аӡәгьы деиҭаргаӡомызт. Пушкин шьоук еиҭеигахьан, зҳәаз еиԥш, нас 21-тәи шықәса азыҳәан аиҭагара ашкол ӷәӷәахеит. Ҳара аурысшәа аҟынтә еиҭаагоит арахь. Ари даараӡа иџьабаа усуп. Насгьы феидак материалтә аҭагылазаашьа аганахьала акгьы унаҭо иҟаӡам. Уажә иаҳҳәап, сара «Абжьасцәа» зшәу еиҭазгеит. Знык ҩынтә иҭыҵит. Ма Онегин «Абыржәы» ыҟами, ҩынтә-хынтә ыҟами, иҭыҵит. Ари иунаҭо ҳәа, мчыбжьык, жәамш, мызкы ухы узаныҟәугоуп. Аха аурыс поетцәа еиҭарго, уажә иаҳҳәап, «Абжьасцәа» зшәу, да? Жәантә, 20-нтә иҭижьуеит. Уи хааӡаган, уи, ну, иара Пастернак иоума, «Фауст», уи заҟантә иҭижьи, егьи Шекспир иеиҭагақәа заҟантә иҭижьи, уҩыза аԥсуа еиҭагаҩ убри аганахьала дрыцҳауп, дгәнаҳауп, иџьабаа убасҟак ихьанҭоуп, ус ԥарашьарала иԥыло ҳәа акымзарак ыҟаӡам. Аха иуаажәлар рзыҳәан иҟаиҵоит. Игәгьы ҭам, ихгьы ҭам апоет иашаҵәҟьа, аԥсуа поет иашаҵәҟьа, исоуа, иснаҭо ҳәа ами. Акгьы зламло алитература, еиҭагак зламло, ма наҟ излымҵуа, уи литератураӡам. Лымкаала сазааҭгыларц сҭахуп, иҳаҩсыз ашықәс азы Александр Пушкин иҩымҭа «Евгений Онегин» хазы шәҟәны аҭыҵра. 2010 шықәса рзы Урыстәыла усҟантәи ахада Дмитри Медведев Пушкин ихьӡ зху амедаль шәара хаҭала ишәанаишьеит, ҵакыс иамаз шәара шәзы уи? Акы, Онегин аиҭагара са сзыҳәан иреиҳаз ҽԥышәаран. Ишԥааиуеи, ишԥаҟоу? Уи сара усҟан 26, 27, 28, 29, 30 шықәса абарҭқәа сырҭагылан. Ну, сара стәала, апоетцәа ус ианҿоу, ианқәыԥшу аклассикцәа ирацлабра рҭахуп, ажәа рымаркыр рҭахуп. Убас еиԥш ҳханагалан ҳаныҟаз аамҭазыҳәан убри аҩыза амца ашоура ааны, ну, цәаҳәақәак ҟасҵо салагеит, цәаҳәақәак ҟасҵо салагеит, еиҭазго салагеит. Ари 14 цәаҳәаны ицоит Онегин атекст, Онегинская строфа ҳәа изҿу. Уи убас еиԥш ала дцоит иара, џьара-џьара зынӡа 14 цәаҳәа рҟны, актәи ацәаҳәа инаркны, абас кьардала, акәаԥ џьаргьы имыргылаӡакәа, абас ухлахаз гьежьуа, аха уанаҿахаз еиԥш, уаҿахазшәа уҟалоит. Аха зегь акоуп, абри арҿиара ус оумашәа ҷыдарас иацу, ари иалҵуам, ари иауам шьҭа. Узҿу ажәеинраалоума, ацәаҳәоума, узышьҭаз арифмоума, Мышкы, ҩымш ианамуӡалакгьы, наҟ уаԥырҵырц уалагоит, мап. Зиароуп, абни амҩахәасҭа дашьҭоуп, убри акәаԥ дашьҭоуп, убри ашьҭыбжь дашьҭоуп апоет. Иааиуеит, имааир ауӡом, аха аџьабаа аҭахуп. Убыс маҷ-маҷ, маҷ-маҷ абри ашьанҵа еиԥш иамсырҷон сара стәала. Иахьа уажәраанӡагьы сацрыхоит, ак сыԥсахыр сҭахуп. Бзиа избоит, аиаша шәасҳәап, ами, сгәы-сыԥсы аҟны иҟоу ашьҭыбжьқәа саҳауеит сара. Абри Онегин анаара саԥхьон, кәаԥхь ҳәа сыркуан егьиуан абанкетқәа рҟны, уа аурыс посол дтәан дысзыӡырҩхьан изныкымкәа, уамашәа ибон, егьиуан, ами, Григорьев. Абри дара лшарак роуит, Москва, убри День народного единства ҳәа иҟоуп, аурыс литература, аурыс сахьажәа изҿлымҳау еиуеиԥшым атәылақәа рҟны зџьабаа ду. Убырҭ ноиабр 4 рзыҳәаны есышықәса Георгиевски зал ҳәа изҿу аҿы Урыстәылатәи апрезидент аҳамҭа риҭоит, еизоит, абри аус ду иалацәажәоит. Сгәысҽанӡамкәоуп, ами, сара сазыԥшӡамкәоуп, ами, уахь ааԥхьара шсоуз. Исоуит ҩымз, хымз, ԥшьымз шыбжьаз, уахь анеирагьы ус имариаӡам. Аҳа, нас, уа протокол ыҟоуп, уҽшеилауҳәаша, егьи ушуҵаша ҳәа. Сара аԥсуа ҵас сҽеиласҳәоит, ами, акәымжәы, акабаҳәа, ами, ус расҳәо салагеит администрациа, апрезидент иадминистрациа. Уи мамоу рҳәеит, уи иаҵанакуам рҳәеит. Сара сымаҭәа, сыԥсуа маҭәа шьҭыхны, исышәҵаны снеит гостиница Президент отель ҳәа иҟоуп убра, Голицын ҳәа дыҟан, иаҳхылаԥшуаз, абри аус знапы ианыз, Кремльҟа ҳалгон, 12-ҩык ҳаҟан, 12 тәыла рҟынтәи. Уа иқәгыларан иҟаз, ицәажәаран иҟаз. Сылбоит уажәы аԥсуа ҵас еилаҳәаны сшыҟоу, иаалықәыӷәӷәо, илгәамԥхеит. Дааин, ани аҵыхәтәаны зегь рышьҭахь аԥсшәа аасалҳәеит: «Ты всё-таки на своём настояли, да?» лҳәан. «Да, я говорю». Так, ну хорошо. И Кремль аҩныҵҟа азал ахь ҳаныҩналоз, уа зал дук Георгиевски ахь унеиуеит. Уа абас, ами, сыдлырбеит, абри имуит, абас иҽеилеиҳәеит, егьиит ҳәа, ами. Охрана фҩык аагылан, ашырҳәа реиҳабы даарылҵын, дааин, иҳәеит: «Аҟама уаныҟәгома?» иҳәан. «Абри крукнома, краҵаҵәахума ҵаҟа?» иҳәан, ами. «Мамоу», сҳәеит, ами, сара. «Сқьырсиануп», сҳәеит, «Абиблиа иҭазго уаҩуп», сҳәеит. «Абџьар ус исымои?» сҳәеит. Нас уишьҭит. Нас уа сықәгылт, уи ижәбахьеит, егьихьеит аамҭа ихәаԥшраҿы. Санықәгылагьы ашьҭахь азал егьи уҳәа, аиаша азыҳәан, хәыҷык ушәартә иҟан, ус исыӡбеит аҵыхәтәантәи аминуҭ азыҳәан ҳәа, саԥхьап аԥсышәала ҳәа. Нас уа арегламент ыҟоуп. Да, арегламент ыҟоуп, иҳалҳәеит лара. Ари 12-ҩык шәыҟоуп, шәара зегь хәба-хәба, 10-10 минуҭ шәцәажәо шәалагар, Урыстәыла Ахада сааҭки бжаки дышәызԥшызароуп, ус иманшәалахом, егьиуам, лҳәеит. Сыԥшын, араб дцәажәеит. Араб дцәажәеит, 7-8 минуҭ. Иажәа еиҭаргон, еиҳагьы аамҭа цеит. Уи хәыҷык сгәы рӷәӷәеит егьи. Нас, аха уи деиҭаргон, аха сара ԥсышәала ами саԥхьап ҳәа сгәы иаанагеит ацыԥҵәаха, начало Онегина. Аԥсшәа ааибаҳҳәеит, иара Дмитрий Антонович ҳәа иҟоу, ус дҩашьом, ами, уаҩ ԥсышәак, ами, ааӡара змоу уаҩԥсуп, ари сгәыҽԥы ианиркуаз амедал, изалымҵуаз далагеит. Ԥыҭк аҿацә исыркит, ами, иауама арахь иаласҵар ҳәа, иауеит, сҳәеит, аҟами, бзиоуп, ҭабуп, бзиоуп, иалеиҵеит. Ҩажәак сҳәар ҟалома, бзиоуп. Ԥсышәала салагеит. Ҩажәак ааҳәаны, раԥхьатәи аԥшьцәа ҳәа санрыԥхьа, азал уа итәандаз, зқьҩык ажәлар тәоуп, анапеинҟьара иалагеит. Уи сгәаԥхеит. Зегьы аԥсышәала саԥхьеит алагамҭа. Амала анҵәамҭаҟны «Вздыхать и думать про себя, когда же чёрт возьмёт тебя» ҳәа. Уи, значит, угәыԥсычҳауа угәаҭҵаара, уанбеигои аҩсҭаа уара? Нас аурысқәа ацысҵеит. И Медведев дысԥылт арахь. «Когда же чёрт возьмёт тебя?» ҳәа ихала исыциҳәеит, ами. Нас дахцәажәеит, егьит, ами, ирылкааны, са стәы рылкааны. Уи, ҳәарада, ихҭысхит, ҳауаажәлар ргәы иахәеит. Ҳазҭалаз ашықәс са сзыҳәан гәахәаран иҟалеит абри Евгени Онегин. Даараӡа 50 шықәса раԥхьа еиҭазгахьаз, изыҩхьаз акәын, ҩаԥхьа Аԥсны Ахада Рауль Џьумка-иԥа иҟаиҵаз адгыларала иссирны иҭыжьуп. Онегин ари аурыс ԥсҭазаара енциклопедиа ҳәа азырҳәахьеит. Убыс шакәугьы, ҩыџьа ауаа, Евгени Онегини Татиани Ларини рҭоурых ауп араҟа ихадоу. Достоевски Пушкин ибаҟа анаадыртуаз, 1890 шықәса азыҳәан убраҟа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, абри Татиана Ларина илызкны ароман Татиана Ларина ҳәа ахьӡзаргьы ауан, иҳәеит. Убысҟак лара дхадоуп, иҳәеит. Убысҟак лара доурысуп, иҳәеит. Убас иашаҵәҟьаны Пушкин абри Михайловска даныҟаз ашьҭахь аурысра ӷәӷәаны илаҽит иара. Убри зегьы-зегьы ақыҭа ԥсҭазаара араҟа иаирбеит. Убра ақыҭа ԥсҭазаара, ақыҭаҟны дахьыҟаз, абри арԥыс замана ауаҩы ссир аамсҭа Онегин днеит. Знык-ҩынтә дырҭааит раҳҭынраҟны, дылгәаԥхеит, лыԥсы илахеит. Лара еилылкаауан икәаԥӡа, зегь ыҟам ала, аӡӷаб ишлыхәҭамыз лцәаныррақәа рцәыргара, усгәаԥхеит, бзиа узбоит ҳәа иаҳәара. Аха лыбзиабара убасҟак илиааиуа далагеит, дахәаҽуа далагеит. Ашәҟәы изылымҩрада ԥсыхәа лмоуит. Илыҩуеит. Я вам пишу, чего же боле, что я могу ещё сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презреньем наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас. Абраҟа Пушкин иҩышьаҿы боле, воле, доле ҳәа абарҭ аемоциа ҟазҵо ажәақәа дрықәыӷәӷәон. Алитерациа ҟаиҵоит цыбжьыҟала. Сара абжьыҟақәа рыла иҟасҵоит, аа, заа, убарҭқәа рыла. Абар сышәҟәы, сгәы иҭоу зегь аа, шьҭа уаҳа исымоузеи ҳәатәыс? Ари шшаԥыло здыруеит заа, сшәыԥхьаӡашт иаԥсам аӡәыс. Аха маҷк еилышәкаар схьаа, срыцҳанашьар шәгәыбылра, сыншәыжьрым усҟан ус шәара. Ҿымҭроуп аԥхьа схы зызца, ихашәҵа сзырԥхашьаз абас, еснагь сара сгәаҵа иҭаз аӡбахә шәдыррымыз зынӡа, гәыӷрак сымазар мчыбжьык, ҳқыҭаҿ шәшызбоз ала знык. Анҵәамҭа. Кончаю, страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но мне порукой ваша честь, и смело ей себя вверяю. Салгоит аԥхьара, аԥсра, агәыҭҟьа сагоит сӡыҭны, изгоит ууаҩра агәра, сара сҟымҩа змаздо игәаӷьны. Ҳаиасырц сҭахуп иара антологиа ашҟа. Аусурақәа шԥацоз, заҟа аамҭа шәаҿыз антологиа аидкылара? Уаанӡа иҭыжьқәоу аҿырԥштәқәа ыҟазар, ухы иархәашәагьы ами, амонтаж ҟауҵоит, егьиуеит. Ара иҟаӡамызт акгьы. Арахь аибашьра ашьҭахь шәҟәы-быжьшәы зегьы еиқәыцәит, библиотекақәа ыҟам, даҽакы, даҽакы, абри хьаазго салагеит, ами. Насгьы арҭ антологиақәа срыҿцаауан, исыман егьин, иакымкәа, ҩбамкәа, иалхтәу обиом заҟа, дара ашәҟәыҩҩцәа сразҵаауан, исырҭон, дареи сареи ҳаилаӡон, зҳәаз еиԥш, нас ахаангьы ами, ус ааигәа-сигәа ирзымдыруаз урҭ рыӡбахә сҳәеит даҽа шьоукы, даҽа шьоукы, уи сыԥсҭазаараҟны абарҭ аус бзиақәа ҳәа акыр ҟасҵахьазар, ируакуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уажәы изӡом, урысшәала саҿуп иара. Ԥыҭкгьы снаскьахьеит. Сгәабзиарагьы анцәа исаҭәеишьар, ушьҭа ԥышәакгьы егьигьы иаҳа исымоуп. Иҵегь шәнапы злаку аусқәа даараӡа ирацәоуп, ауаажәларратә усқәа ҳҳәозар, иаҳҳәап, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы шәыҭҵаарадырратә усумҭақәа, иара убас иахьагьы, иахьа иҭыҵуеит агазеҭ «Иҵәаџьа». Абарҭқәа зегьы-зегьы реилагӡара злашәылшои, убырҭ зегьы ишԥанашәыгӡо? Аха апоезиагьы убраҟа зегьы ирыԥхьагылоуп, ишеилыскааз ала. Ҳәарада, ҳәарада. Са сзыҳәан сыԥсҭазаараҿы ихадоу, нас, аԥсадгьыл атәы, ажәлар ртәы уи даҽакуп. Егьыс са снысымҩаҿы, ҳәарада, сырҿиара, ҳәарада, споезиа ахаҭа, ажәеинраала ажанр. Апоетцәа ирыласҵо аӡәгьы дсымаӡам сара ари адунеиаҿы. Алитература мацара ҳнапы алакны ус иамуит иара. Абри ҳаилагылара иаҳа-иаҳа. Журнал заҵәык ҳаман, егьҳамоуп, «Алашара». Изныкымкәа зҵаарақәак сыргылахьан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы. Даҽа журналк ҳәа, даҽа газеҭк, литературатә газеҭк ҳәа. Зынӡа исхыччон аҟаҟара, уара абри ҳазҭыжьуам уаҩҵас, ами, арбан егьи ҳәа. Убри аҟнытә, «Еҵәаџьаа» 28 шықәса азыҳәан зҭыҵра аԥшьгаз, усҟан ажәлар ибзианы ирыдыркылеит иара даараӡа. Абри сгәалашәараҟны иҟан, усҟантәи аформат аҵкыс еиҳаны, еиӷьны, егьи ҳашәҟәыҩҩра иахәо, иатәны, изӡом сара саԥшьгароуп, ами, сынтәа иубилеитә шықәсуп «Еҵәаџьаа» азыҳәан ҳәа. Убас ани ажурнал ҳәа, ами, ҟалом, даҽа журналк ҳәа, ами, иҟалеит, Аҟәа ҭыҵуеит ҩ-бызшәак рыла. Ақалақь ахадара Лоло хашҭра, ами, ихаҵгылара иҟаиҵаз хашҭра сзақәӡам, дҳадгылеит, нас иахьа ихагылоу Ҳараз иоума, егьиума, ами, урҭгьы ҳжурнал иацхраауеит. Уажәы шықәсык ахь ԥшьынтә иҭыҵуеит. Ари имаҷӡам. Ҳаицәажәара уажәшьҭа ихҳаркәшоит. Аҵыхәтәан даҽа зҵааракгьы, нас, абри 80 шықәса ирҭагӡаны шәыԥсҭазаара зегьы аихшьаала ҟашәҵозар, иалышәкаауеи шәара шәзыҳәан еиҳа ихадаз? Ҳазлахәу ҳауаажәлар, ҳаԥсадгьыл, арҭ ԥшьоуп, наӡаӡоуп, уасхыруп. Сыззыҳәангьы ус акәын ишыҟаз. Уаҳа ишԥаҟалоз? Аха, басагьы исҳәеит ҳәа сыҟоуп, сырҿиаратә мҩа, сҩымҭақәа, сажәеинраалақәа, иахьагьы уахагьы убырҭ аԥсуа поет, поетны зхы зыԥхьаӡоз, доурыс поетзаап, аурыс поет адунеитә поетцәа дреицәоуп, ҳәарада, афранцыз анемеццәа дреицәоуп, англыз поетцәа дреицәоуп. Егьи ҳа ҳҟынгьы убри аҩыза гәаныла сара, ну, убас сгәы-сыԥсы иаҭахын аԥсуа жәеинраала иахьынӡасылшо амаҵ аура, аҩахара, ашьҭыхра. Ирҳәаз, ԥсра зқәым ацәаҳәақәа Баграт ииҳәаз. џьара цахак иадамзаргьы са истәу акы адҵара. Убри сыԥсҭазаара зегьы еиҳарак убри акәын изызкыз. Дыҟам поетк, шәҟәыҩҩык, даараӡа абас иҩымҭақәа ихызшьаало, са иахьынӡаздыруа, сзыԥхьахьоу ала. Абри иҟаиҵаз уамашәа ибо, егьи аума сылшеит ҳәа ами, ари аҩыза зылшода ҳәа згәы иаанагаз, са сиқәымшәаӡац ҳлитератураҿгьы ҳанҭыҵгьы. Зегьы агәынамӡара рымоуп. Заҟа дҳараку аҟара, еиҳагьы агәынамӡара иоуеит аҟаза. Избанзар, убасҟак иҟоуп, убасҟак аԥсҭазаара ҭбаауп, убасҟак аҳәатәы ыҟоуп. Аԥсуа ԥхьаҩ изыҳәан исылшаз амаҷ, зынӡа схы нларҟәны, схы ныхны сцәажәар сҭахӡам. Уажә сҩымҭақәа сеиҭанрыԥхьо аамҭазы ҳәаны, уажәы хә-томкны иҟоу ҭыҵуеит, ԥшьбаҟа том ҭыҵхьеит, акы-ҩба роуп инхаз, сеиҭанрыхәаԥшуа аамҭазы ҳәаны, избоит ауаҩы игәы-иԥсы зырҿыхаша аҿар, акалам зку ак шуԥыло. Зқьышықәса умаз Аԥсны, ҽа зқьышықәса раамҭа уҭала, ужәлар уҩнра еибганы, уҟаз наӡаӡа лыԥхала. Ҳабацәа рабацәа зны абраҟа рҵәҩан шьапы адырсит, уԥыршәон ӡи-мцеи еихсаны, зқьышықәсқәа рымҩа уахысит. Уи-шеи зегьы зшоз Анцәа ду, уи иоуп лыԥхала иуҳазҭаз. Ацәқәырԥ уагәылст ихьанҭоу, аԥсуа биԥарақәа еимаздаз. Шаҳаҭрала ашьхақәа ԥшуп, иԥшьоу амҩахәасҭа ахьаҿыргаз. Ԥсырӡхатә абаш аҟны джуп, Анцәа иажәа Аԥсныҟа имҩахызгаз. Сишьа-саркьал бжьқәа гоит, Мықәи Лыхни руахәама, Лӡаатәи ахьышьҭрахь ҳаргоит, аныхақәа цәырҵуеит аргама. Ҳабацәа рынаур збоит, сгәаҵаҿ акалашәа ицәажәоит, уажәтәи абиԥарақәа қәԥоит, шеишықәстәи аамҭа иԥнашәоит. Иакуп Аԥсынтәыла уцәашьы, иакуп аханатә ишакыз еиԥш, шәнеибац ҳәа инаҩуеит абжьы, араҟа жәытәнатә ишаԥу еиԥш. Зқьышықәса умаз Аԥсны, ҽа зқьышықәса раамҭа уҭала, ужәлар уҩнра еибганы, уҟаз наӡаӡа лыԥхала. Малгьы смырҳаит, сышӷарыцгьы сӷаруп, иахьатәи аџьармыкьагь исзалам акгьы. Аха исҳәом, сахьгылоу ӡыӷ-ӷароуп, сахьгылоу лашоуп, улашазшәа ҳәагьы. Иахьакәым, иацакәым, уашҭа санҭала, усҟан шьыжьын, хәылԥазынӡа сҵаҳәа. Суцуп наӡаӡа, аԥсуа жәеинраала, саныҟамгьы суцуп, Дырмит ицәаҳәа. Мушьни Таиа-иԥа, иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы, даараӡа агәахәара бзиа ҳнаҭеит, даҽазныкгьы шәымшира шәыдаҳныҳәалоит, агәабзиара шәзеиӷьаҳшьоит, ақәра рацәа арҿиаратә азыҳәан. Иҭабуп.